So yun Krabsat, good morning, good morning. So nandito na naman tayo sa tabing dagat Krabsat. Oh, 6:14 Friday, February 7, 2025. So sa Biki Gaming tayo ngayon Krabsat. Matangbaka lang ang huli natin. So ito yung gamit natin, oh. 5 sabiki Krabsat, oh. Oh. Tapos sinker natin. Yun Krabsat, oh. Sinker natin. So set up natin, oh. Ultralight lang Krabsat, oh. So ayun, hagis na tayo Krabsat. First cast tayo Krabsat. Okay. Oh. Yun, dito na sila Krabsat. Pisyon tayo, pisyon. Yun, pisyon tayo. Dali na, puno na ka. Puno na. Yan ito natin Krabsat. Ilan kaya? Puno ka Krabsat, puno. Dito ka Krabsat, 3. Oh, sa 2, 3. Lagyan na natin sa box. Mabilisan to, mabilisan. Malaglag isa. Halis pa tayo. Diyan na sila. So yun Krabsat, second cast. Okay. Ayun gano'n lang, oh. Slow rip lang Krabsat. Third cast Krabsat. Ayan sila. Ayun, dami sila, ang dami Krabsat. Go. Yun, dyan na naman, pisyon. Yun, pisyon. Yun natin. Pagsit pa lang. Ayun, dyan na. Okay, 2. Yun, Krabsat, 2. Mabilisan lang to, mabilisan. Yun, oh. Buhay na buhay yan Krabsat. Oop. Okay. Pang 5 cast Krabsat. Halos naman. Okay, go. Slow lang, slow. Nakaka-enjoy ko Krabsat. Diyan na naman. Punuin natin. Okay, kasa natin kasi mabato. Yan na. Puno na naman. Okay, 2 lang Krabsat, 2. Sir!
Oh. Nakakatuwa, kakabsat. Okay. Nakagisa naman. Okay yung kakabsat, pang-anim lakas. Barat. Ay. Barat. Ganun. Slow lang, slow. Ginayin natin. Para paggawa. Ganun naman. Piso na naman rapat. Dalawa. Okay kakabsat, pang pito. Nahagis. Basta naman. Okay banat. Slow lang, slow. Slow lang, slow. Ano naman kakabsat, piso na lang, piso. Punuin natin. Ang dami na kayo, masar. Punuin natin. Yay! Dito kayo! Dito kayo! Yung kabsat puno na! Puno! Oh! Apat na piraso kakabsat oh! Nakakatuwa! Oh! Kaya mo yan? Kuwan ko! Nakakatuwa kakabsat. Hey. Kakabsat, pang siyam na hagis. Slow lang talaga, gusto nila slow. Slow lang, slow. Ayan, ganyan lang ako sa 1, 2. Sayang yun ah. Huli ka sana eh. Yan na, kapsat. Huli pa rin, huli. Sabit. Isang sabit. Isa lang kapsat, isa. Yun. Okay na yan, good size. Nakakatuwa eh. Huwag mo nang guluhin.